Амҽыша аҽны Шыцкәара аҳаблаҿы иҟалаз адгьыл ҳәазара иахҟьаны амашьынатә мҩа ахәҭак ҭабгеит. Уи аныҟалоз аҽны амш цәгьан, амашәыр еиҳарак аӡы иахҟьеит. Зыӡбахә ҳамоу амҩала аныҟәара аанкылоуп, аха аҭыԥантәи анхацәа ахыкәшарҭа рымоуп, убри аҟнытә аамҭала уи амҩа рхы иадырхәалар акәхоит. Адгьыл ҳәазеит шьымҭан асааҭ 6 рзеиԥш, амашьынагьы нас абра ҳҿы дынхоит, ақыҭаҿы анхаҩы дышуаз, иара данықәгыла ицеит адгьыл. Нас уи машәыр имыхьит, имашьына хәыҷык иԥҽит, уигьы ацхыраара иазыҟаҳҵоит. Егьыс иахьа Рамшухович дҳаԥхьан, адҵақәа ҳаиҭеит. Ари ара аус баша инҭаԥсаныгьы инеиуаӡом, иахәҭоу аусқәа мҩаԥаганы, ақьаадқәа рымазеин, нас аусура ҳалагоит. Макьана ақыҭа зланыҟәо амҩа ыҟоуп, убри убажәы иахьа абарҭ ҩымшк-хымшк аремонт ааҟаҵаны, нас Аҟәаҟа излацо ари амҩоуп. Ақыҭа рзы убри ҟаҳҵоит. Амҩа ахьҭабгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркхаанӡа ишьақәыргылатәуп апроекттә сметатә документациа, аҭыԥан имҩаԥгатәуп аҭҵаарақәа. Анаҩсоуп ари амҩа ахәҭа аҟаҵара ианалаго. Получили задание от премьер-министра составить проектно-сметную документацию на данный участок автомобильной дороги. В ближайшее время начнутся предпроектные работы, изыскательские работы, проведём геологию, разберёмся, на какой глубине залегают коренные грунты, для того, чтобы определить глубину свай, и приступим к разработке проектной документации. На сегодняшний день, в принципе, тут видно, что порядка 60 метров будет железобетонная монолитная подпорная стена на сваях. Других каких-то более простых вариантов нет. Мы тут рабочее совещание уже провели на месте со всеми заинтересованными службами. Ари раԥхьатәи хҭысӡам. Шыцкәара адгьыл ҳәазарақәа уажәаԥхьагьы ҟалахьан. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, уи ари аҭыԥ иацу геологиатә цәырҵроуп. Уажәы иҭабгаз амҩа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбара Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба уи зҭакԥхықәу аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.